On ne tombe pas amoureux d'un marché unique. Dat sot emol de Jacques Delors, de President vun der Europäescher Kommissioun tëscht 1985 an 1995. Hie woar de Papp vum gemeinsame Bannemoart. An en hat Recht. Europa ass vill méi wéi de Bannemaart. Europa, dat ass dat beschten Instrument, fir eis Wäerter an eis Liewensqualitéit ze schützen, fir dofir ze suergen, dat all Bierger an Europa wéinegstens vun engem minimale soziale Schutz profitéiert an dat de sozialen Dumping um europäesche Moart verbueden ass. Déi lescht Woch hunn ech Iech op dëser Plaz vun der europäescher Reforme geschwat, fir eis Ekonomie besser géint den Dumping aus dem Ausland ze schützen. Fir dat hinzekréien, ginn et finanziell Moossnamen an neierdéngs sinn och Sozial an Ëmweltkriterie virgesinn. Mee Dir wësst awer och, datt den Dumping an der EU selwer besteet. Ech denken do un de Problem zum Beispill vun den Travailleurs détachés, deene Leit, déi bannent Europa vun enger Entreprise an en Nopeschland geschéckt gi fir do ze schaffen. Oft kréien déi manner Loun a manner sozial Rechter a ginn esou eng ongerecht Konkurrenz fir déi lokal Beschäftegter. Et war net einfach, fir tëscht de Memberlänner e Kompromëss ze fannen, mee finalement hu mir alleguere verstanen, datt déi bescht Manéier fir esou Problemer ze verhënneren ass, datt mer alleguerten, dat heescht déi 27 Länner, e gemeinsamt Versteesdemech a Saache Sozialfroen hunn. All dat ass wichteg, well Europa muss och en Triple A a Sozialfroe kréien, sou hat de President Juncker et schonn 2014 versprach. Zemools elo, wou mer groussen Erausfuerderungen ausgesat sinn, d'Automatiséierung, d'Digitaliséierung, d'Globaliséierung, déi hunn alleguere vill Afloss op eisen Aarbechtsmaart an Europa an hei doheem. Dofir war et gutt, datt d'Staats an d'Regierungscheffen sech fir e Sozialsommet zu Göteborg getrafft hunn. Et war en oppene Sommet, wou nieft de Staats a Regierungscheffen och Sozialpartner, d'Zivilgesellschaft, d'Press an aner europäesch Institutioune fir e sozialen Dialog, e konstruktiven, ageluede waren. A bei där Geleegenheet ass en Dokument ënnerschriwwe ginn, dat Europäesch Séil fir sozial Rechter heescht. An deem Dokument si ronn 20 gemeinsam Prinzipie festgehalen, ënnert anerem Chancëgläichheet an den Zougang zum Aarbechtsmaart, dat heescht zum Beispill déi selwecht Pai fir déi selwecht Aarbecht, fair Aarbechtsbedingungen, zum Beispill adequate Mindestloun, sozialen Dialog, Hëllef fir d'Familljen, soziale Schutz a sozial Inklusioun, zum Beispill eng Krankeversécherung fir jiddwer een. Elo musse mer derfir suergen, datt déi sozial Séil do net nëmmen um Papeier steet, mä datt si muss d'Basis gi vun eiser Sozialpolitik an de Memberstaaten an an Europa. Et geet dobäi ëm Prinzipien an ëm Systemer, net ëm Montant, well d'Sozialpolitik ass ëmmer un déi wirtschaftlechen Niveau vum jeeweilege Land gebonnen an dat wäert och an Zukunft esou bleiwen. Wéi gewinnt engagéiert d'Parlament sech staark an deem sozialen Dossier. Et huet esouguer proposéiert, datt e soziale Protokoll an d'Traitéë soll ageschriwwe ginn. An an deem Kontext ass och eng Propos vum President Macron interessant. Hie mengt, et wär gutt, wann een europäesch Strukturfonge géif un de Respekt vu Sozial a Fiskalprinzipie bannen. Also Subsidien nëmmen dann, wann ee sech un d'Reegelen hält. Gutt, datt déi nei Ideeën an Europa keen Tabu méi sinn an datt de politesche Wëllen do ass, fir e méi soziaalt Europa ze schafen. Europa ass nämlech méi wéi de Moart an den Euro. Europa huet och e soziaalt Gesiicht an säi sozialen Dram soll Wierklechkeet ginn.